po tebe I szła jak u tebe, kokotą zalala. Iwanku, zagraj mi pesniczku, zagraj mi pesniczku. Pesniczku jak Pesniczku jak ja do pycineku. Spadaj są kamieniczki, chuj do pyska. Kamienica na ale nie chuj. Odkaż tato. Kasino! Gajcie stromiki. Czekaj, musimy otwierać. Daj ci chuj po na górę. Weź, Było. Co takie kurwa? Iwane, stój! Tutaj się! Trener! Jeden czas! Do pici na jeden czas! Breza umiera. Matki do picia z komarą. Wylacie teraz drugą brędź! Tam jest! Tam jest! Tam jest! Tam jest! Tu jest! Tadej do picia jest. Tu! Nie widzimy! A ja nie widzimy! A ja nie Tu jest! A ja nie widzimy! A ja nie widzimy! MS Kasyna! Podakus! Jedzie nie ponaga! Taki kus brędzy się dyk! Poza pada! Waruj! Waruj kurwa! Do piki do komary! Ja tu kabarę po chuj kuszaju! To nas podają! To kiedy? Jeszcze nie jest! To kiedy? A już i tak kiedy pójdzie do testu? Szłaja po tebe! Jaka jebałka! O more jakie ruba! Połatraj chuj! Aj tak chora odrzeźniemy, aj tak. MS Kasina! Hej! Puna Kosina! Hej! Kurwa, polownicu cykajmy! Nikola! Hej, jak powiem na stamas, stromy każdy na jeden drugi abrat. To było zostawić chuj. Streli do nas chuj. Ujo, ja nie będę kameraman, ej. Mi stromy na hlavu. Ja był kameraman! Teraz! Iwane! Ja biorę to tu na tym gejciu. Dawaj, René, jak tu komare. A my bereme to! Za kamieniczki! Ale jak to zabieramy, chłopcy? Zabierzemy to na... To są stromiki, a Julo z kokotą. Nie dojem ten kolar, bo dobrze dojewany. Dygmury jedną stronę, jakie mu wyrezali. Pod rebra, ej. Dobra, oni to najwięcej i to ozdobia. Co cię robisz? No ja sobie wyrezuję. On ma podjęł. Janik, Olen, Kusio się mi wenu. Ja jemu. Tu się mnie tu. Dygmury. Daj dwojku chuju. Już waruj, waruj! Wow! Dygmura mu to pasuje. Iwan! Iwan, Murazyka. Wszystkie wypił, kamienickie, wypił nas! Co? Iwan! Serio! Bos! Para na buhat
to stromik, tak Tato stromik! Tato stromik! Pojemy ho! Słuchajcie. Nie rób Oto mami! Oto, oto! moją! Paruj! Ja są dziuki do lesa, ale nie chcieli iść. Dos! To roku męsko fajne bude. Jeszcze. To teraz rób. Tigare tirar baciai! No, more! Ej, Za to! gdzie gruje? Ale boa! A co to gena? Taki zielony stromik! Tigare tirar baciai! Potilka! O! Za to nam da po niej trochu. Stromčeky ještě krajšie jak mne ste to nesli. To oni večer dojebali jak... No, ja se botánsky chlopí. To nesa daj na to. Daj tu. Polož ho dole, to je mu. No takže konečná. Počkaj. Konečná. A to sobie nebe na druhý, na druhý rok, tu treba... Daj tam more, možno ešte bude dobre na toto. Hranoli na bunker. Daj tu máte to a my budeme točiť. Janis, neber, Janis. Hej, a ty ja hudba, ty kameraman. Hej, a ty nízkej, keď na to, Yes! Uja, kameraman! Ber! Ber! Tigare tirar baciai! Julo to jebe, ale tomu. Čekaj. Chuje, že to je vec, ešte raz musíme rezať. To ty si tu! Kríže! Hej, Janis. Dimora Santos to spravil! Hej. Dziękuję. Ale ty... Kto je stromik a budeme ako 3. Hej, dole koptom budeme behať. Varu! To teče! A kaláka to je to lamentardu. Máme povolenie, nejde kúkať. Tady kaláčika. Zivu dole sme. A ticho treba. Ja som čisto. A teraz buď sa ticho, hej? Kamera má buď ticho. Alebo majú cigáni, no, to čo? Pána Boha, me dojebali komáre more. Po mne nie. Ale dáte kratiace, chuj. Moja nikolika. Hej, a jak to odniesieme teraz? On nás neuvidí, len tak ľahko. Ty do piči, Ale to nie, pokaži. tu sme Ty tu mora čo lo preguneš tam. Tudik. A to nebrejte svojich. A to si žepí. To Olky. A mohli sme im malo do dolku. Hej, aj tak Erik vysoký. Hej, že boli nové mody. Vždycky budeme behať, že? To je tam. Toto nás bude kúkať. Hej, a pusti psa a Máš za? nevypnem ani vohod. A keď musí na nás, au chuj. Dyk, ja ešte budem behať a ešte kamerovať. A dyk na lešníka, dyk. Stoj! Stoj! Co? Hej. Hej? A čaule. Ahoj. Karle, poď na pivo. Toto je Arach. Jak more včera ten Kotlar a jeho pastia. Aj nemá masku a ten chodí vás postaviť. Hej, sa dáme, on konečne A papa. ja more na kareja poslal. Jenom! Na Nekryjte kepaj teraz. Nekryjte, Nekryjte teraz. Teraz ticho, kameraman. Bije mi nosko, to zabijem. Hej, tým stromom pomaly. Kurva! Hej, cítim smrad psa. A co keď to bude vlčak? A boxer?
Nie będę nam uciekać. To ty chyba, że ja nie dam uciekać. Ja znam biegać. Kameruję się przynajmniej. No jasnie. Dole to kameruje aż do 12 minut. To fajne, moc fajne. A jeszcze mamy 3. To moc fajne. Moc dużo tam. Idziemy do No tak nic. Tutaj cesta, która je... Cesta do raju. Jakuszowa. No, znaczy Jakuszową. Cesta do raju. Cesta do Jarku. Jaro. Restaurami. Do lejka, Poczekajcie, jak ja zapasy. idę sam kameraman pierwszy do predu. Żeby to nie było takie trapne. A Poczekajcie. do losa te komary idą do końca. Ty Jaku, kuf, pribor, zapujcie se, bo ta tu ten, że kameraman musi troszkę, to nie bude No dojdzie ty się taki stale. No widzicie co robią, to te chuje gadziowskie. No. Dymy jak kurwy. Cicho, bo ten Cicho, bo z kameraman. Widzicie? Sami smrad. Cyganie śmierdzą. Paruj! O ma pistolet! Dawaj! Paruj! Kameruj! Jasnie! Kameruj! Kameruj dalej! On idzie zaraz do pić, co ty się teraz? Teraz! To są ciur! On idzie teraz! Czekaj, ty wikuję. Jeszcze raz to horror na stronę. No nic, tylko to